Maluhod po. Pamibi sa Jubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa saimong aki, si Hesu Kristo, sa muyang tugang, asin ang kalayo nin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadayaan mong madatong. Ang sa imong grasya magbago sa mo, nadai kami mapagal sa pagtalumo kan mga banhi kan marahay na bareta. Ini mga banhi magbago sa kadladman kan katawohan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat sa bagong langit asin bagong daga, na pagkatapos daogon kan karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sa paman. An biyaya kan Jubileo magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. Ang siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaaban, kan kaugmahan asin katuninongan, kan samong paratubos. Sa saimo samuyang Diyos, banal sagkod paman, ang kamurawayan asin kaumawan kan kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita. Diyos na makakamhan, namimibi kami, nadanay kaming mabilang sa mga kasapi ni Kristo, na nahawak kasindugo sa mong pinakinabangan. Siya na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po sa para sa mga paisi. Magkakaigwa po ng second collection para po ini sa pro-seminaryo. Ang natipon niya to sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 36,319 pesos and 75 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 2,439 pesos and 5 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 9,784 pesos and 30 centavos. Siring man sa Abril 7 sa Good 9, aldaw ng Lunes sa Good Miyerkules, magkakaigwa po ng Triduum Masses Soledad sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may Paris office ang mga kalag na buot niya tong girumdumon. Iniimbitaran po kamo na mag-atindir kan Paris Lenten Recollection sa Abril 16, pagkatapos kan misang alas 5:30 sa pagkahapon. Ang satuyang Recollection Master, iyo po si Father Siddhartha Bayona Chiong, OP. Ang Paris Commission on Social Concerns nag-iimbitar sa satuya na maging parte kan programang TADA. Ang TADA, iyo po ang flagship program para sa mga duka sa Diocese nin Legazpi. Ang TADA sarong acronym na anwot sabihon, tanganing anduka at amanon, so the poor may be helped. Ang nasabing programa naglalaom na pakusgon ang kamalayan kan gabos para sa mga serbisyo asin programa para sa mga nangangaipo, asin man makalikom nin pondo para sa mga ini, lalong-lalo na sa ladukan edukasyon, scholarship, health, medical, dental, asin optical missions, asin man disaster risk reduction. Ang pagtada saro sa paagi, tanganing makatabang kita sa mas nangangaipo. Sa mga muya na maging partikan programa na ini, magpalista lang po asin magkua o magpareserba kan sa indong tada canisters diyan sa mga tao sa likod na miyembro kan Paris Commission on Social Concerns o sa opisina kan parokya. Ang mga canister sa tuyang huhulugan ninda imababa sa piso aro-aldaw asin ibabalik sa ika-4 na Domingo kan bulan poon sa Abril 2025. Pirmi girumdumon ang sinabi ni Hesu Kristo, an ano man na ginibo nindo sa saro kan pinakasadit kong mga tugang, ginibo nindo iyan sako. Marina, asin magtada kita. Maawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kanakaaging simana. Hali sa mga anonymous
na nagtaonin 1,000, 500, 300, 200. Siring man po, Ventura and Amoncio family, 900. Rian Sain, 400. So family, 200. Diyos mabalos po. Diyos maray naaga po sa inyong gabos mga tugang. Diyos maray naaga po, Father Neil. Ako po si Xavier Mariduran. Saro po akong second year philosophy student kang Mater Salutis College Seminary. Kaiba ko po ang mga nagkapirang mga tugang ko sa seminaryo in behalf of our Father Rector, Reverend Father Andrew Divera. Uya po kami digdingon yan sa parokya ni San Juan Judas Tadeo. Susog sa Diocesan Circular Order na sinasabi na ikaduhang kolekta para sa enot na Domingo kan bulan ay para sa pro-seminaryo. So ano po yung inaapod na pro-seminaryo? Ini po para matabangan ng duwang seminaryo kan diocese, ang minor seminary as in ang college seminary, as in ang theology formation house, tangani na masustiner ang samong mga pangangaipuhan sa bilog na taon. Sa ngunyan po, igwa po nin 22 katawo sa St. Gregory the Great Minor Seminary, as in 34 seminarista sa Mater Salutis College Seminary. Igwa man po ning 5 seminarista na yaon po duman sa Naga sa Harongkan Marahay na Pastor Theology Formation House. Sinasabi po na kaipuan ng komunidad sa pagpatalubo kan seminarista, as in sa tabang man po nindo, nakikisumaro po kamo sa pagbaklay niya mo sa formasyon, sa pagpadi. Kaya po kami nagkakatok sa sendong mga puso, as in naghahagad ng tabang na bako sa na financial, kundi kasabay naman po ang tabang espiritual. Diyos ang magbalos po sa sendong karahayang buot. Salamat po. So, yaong po digdi sa tuyaan, sa tuyang mga seminarista. Although every month, every first Sunday of the month, ang second collection kayan, tigririmita po sa chancery tanganing itao sa seminaryo. Taining mga collection na ini sa bilog na diocese, bako sana po digdi sa tuyang parokya, ini ang pinag-aapod na pro-seminaryo collection. So, na nakakatabang po sa tuyang mga seminarista sa pangangaipukan seminaryo, lalong-lalo na kung nagbuburo-brown out man. Nagbo-brown out man sa Indo. So, as in, siyempre sa indang subsistence, pagkaon, oral daw, apisar ka na may mga seminarista kita na gustong magpadi, alagad hali po sa pamilya, na dahil man kaya magpa-eskwela sa seminaryo, iyan ang saro kan mga tigtatabangan kayo ning sa tuyang pro-seminaryo collection. Kaya po itong tigtaraos ninda sa indong sobre. So, ibalik po sa inda. Ang kada sobre, gari 50 pesos po ang pagpaprint ninda kayan. So, dapat dahil magbabang 50 pesos ang laog. Makabalik lamang sa kapitan. So mga willing po sa Indo makihapot na sana po kamo sa Inda. So mga willing or interested na maglaog sa seminaryong mga aki po nindo, so maghapot na lang po kamo sa Inda sa kung ano ang proseso. As in, siguro as far as I know, kada pagpasyar po kan mga seminaristas sa mga parokya, nagtatao na sinda nin exam, tanganing ma-assess kung sisayan kwalifikado na maglaog sa seminaryo. So magdulok na lang po kamo, bayaan mo na sa girlfriend mo, Adrian, mag-exam ka na. So mga interesadong maglaog po sa seminaryo. Lalaki po lalaki ang ma-exam. Dahil na pagdagdagan. Tindog na po kita. Salamat sa gabos na naglingkod sa altar, puon sa lectors, commentator, lay ministers, choir, asin sa tuyang live streamer, asin sa tuyang mga ginagalangan na sinamumutan ng mga sakristan. Salamat po. Mass collectors. Thank you very much po.
Ang kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu. iduko an payo, asin maghagad kan bendisyonin mahal na Diyos. Kagurangnan bendisyonian sa imong banwaan na naghahalat sa balaog kan sa imong pagkaherak, asin warasan naan sa indang mauton, hulikan sa imong pasabong, sa indang akuon, gikan sa imong kadagyaan. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Asin bendisyonan lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, maheherakon, anama, an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Daling sisay man ang nabubuhay para sa sadiri lamang. Daling sisay man ang nagagadan para sa sadiri lamang. Itagabos may panimbagan sa lambang saro, itagabos tiniripo ni Diyos sa pagkamo. Itagabos tiniripo ni Diyos sa pagkamo. Thank you and good morning po. Good morning again.